build keyboard hoki kayak gini cuma modal 2000-an doang. Jadi hari ini gue mau nge-build GMK67S si barebone yang cakep dan punya sound profile yang talky loud. Kali ini gue mau build yang simple aja pakai switch sejuta umat yang murah meriah, Ako Cream Blue V3 Pro yang harganya cuma 2800-an per switch dan pakai keycaps biru biar tampilannya makin cakep. Begini tampilan akhirnya. Sumpah ya, menurut gue case putih dipadu padankan sama keycaps biru tuh cakep banget. Biar nggak kelamaan, ini dia typing soundnya.